Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь. ТӀоцебесеб иргалда дие бокьун буго, хӀурматиял яцал, нилъеда киназего баркизе тӀаде щвараб, нилъер хирияв ХӀабиб гӀалайгьиссалату вассалам авараг жинда жаниб гьавураб РабигӀул аввал моцӀ. Цинги гьеб моцӀ нилъее Аллагьас бачӀун батайгиха, баракат ккун, рахӀмат ккун, цинги ХӀабибасул шафагӀат ккун. Нилъее тавфикъ кьегиха Аллагьас гьеб моцӀалъ гурониги, тӀубараб лъагӀелалъ, гӀумруялъул щибаб лахӀзаталъ, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунун, цинги гьесул нухтасан ун, гьесул гӀадал берцинаб тӀабигӀатал хӀалтӀизарун, цинги хӀакъикъияв бусурбабилъун хьвадизе. Хадусеб иргалда дие бокьун буго, цинги гьаризе Аллагьасде гьаб нилъер заманалда тӀибитӀун бугеб фитна, бала, рагъ-кьал, хехго тӀаса босагин абун. Гьенире, цинги хӀукуматалъ ахӀун аниги, жалго аниги, гьенире арал ккарал нилъер диналъул вацал, нилъер васал, вацал, росал, эменал, киналго гьаниса, цин берцинго Аллагьас рохел тӀадруссун рачӀагин абунха. Цин кин букӀаниги нилъеда цӀехон Аллагьас къотӀаде биччаларелъул, къадар гьабураб жо лъун жинго гьутӀуларелъулха, гьанже гьабги нилъее хӀалбихьи, жинда жаниб бугеб жо батила, нилъее лъазе букӀине гъоб къимат заманалъул, эркенаб замана нилъеда тӀад гӀемер тун букӀана Аллагьас. Гъолъул къиматги лъан, гъолъие шукру гьабун, цинги гьедин рукӀине Аллагьас хӀалбихьизе кьураб жо батила гьаб, иншаллагь рахман, хехго тӀасаги босилатила Аллагьас. Цинги лъабабилеб иргалда, нилъерго гьаб данделъиялъул цояги кӀвар бугеб, цебелъи бугеб масъала. Гьаб Аллагьас хъван батани, гьаб 28 сентябралъ букӀине бугеб районалъул мавлидха доба духовный централда гьабизе бугеб. Нилъеца цинги гьанир росулъ гӀемерал данделъи гьарула. Гьелъул гӀемерисеб цинги гьирги бакӀлъиги руччабаз тӀадги букӀуна. Щайгурелъул квен гьаби. Бихьиназ цо жо букӀунарелъул, руччабазул букӀунеб. Нужеца гьелъие кидаго кверги бакъула, къвалги къала, Аллагь разилъа нужеца. Цинги гьабураб жо нужее Аллагьас азарде бахинабеги. Гьанже гьаб нухалъги гьеб цебе нилъеца районалда гьабулаан гъоб районалъул мавлид, гьанже исаналдаса нахъе муфтияталъ гъоб ифтарго гьабураб гӀадин, районный доба духовный централда гьабизе бихьизабун буго. Цинги моцӀрол 30 къо Дагъистаналъул киналниги районазда тӀад бикьун, цо-цо къоялъ цо-цо районалъул мажлисал рукӀине гъора. Нилъер Буйнакский районалъ бихьизабун буго 28 сентябрь. Аллагьас хъван батани, 4 къо ккола гьеб сагӀат 4-ялда. 16:00, гьединаб мухалъ бихьизабураб заман. Гьанже гьаб бакӀалъ, цин нилъеца сон ракӀарун рукӀана районалда, гьелъул бицине районалъул имамзабиги, районалъул имамги, органазул хӀалтӀухъабиги. Ва цинги щибаб росдал тӀад къанаха бикьана гъоза ругел, росулъ гӀумру гьабун ругел гӀадамазул къадар, хозяйствоби хал гьабун, гъоза рекъараб нагрузка щибаб тӀадги бикьана. Гьанже гъоба гьабизе буго къайтӀайин абунани, квентӀихалъулха, цогидал жални гӀадатги хӀалхъаб инеша квентӀихалъул гъоба гьабизе буго жо буго, цебе гӀадинан, гъоб бахъун цебе лъечӀун, цояда щун, цояда щвечӀун бугин букӀине, гьадин кулек гьаризе хин буго, кагътил берцинаб кулек гьажан лъезе, цинги цо порция пулавалъул, цинги ватӀа цо лъабго чӀорождалъ мочӀо, цинги цо банан, цо гӀеч, охсер помидор, цинги гъоб цо разовый стакан чай гьекъезе, жаниб лъабгун-къушуго чамарцакӀ. Гьединго гӀучӀ-гъодгиха. Гьедин хӀадурал пакеталги гьарун, цинги гъол рикьизе руго гъора жаниб лъинги, сок. Гъол рикьизе руго гъора, цинги щив чиясе цо-цо къвачӀа щолеб хӀалахъе, расчётаб буго 7000 чи вачӀин абураб. Гьанже лъаларо, халаса лъал цӀикӀкӀунги буго, дагьги бегьула, гъомалъ букӀараб, ифтаралда букӀараб жоялдасан хӀисабги босун, гъомалъ 7000-ас 7000 щвезегӀан гьоркьоблъи букӀана хъуб вачӀарал чагӀазул къадар, 7000 чи вачӀин абураб расчётаб хъулъи гьабула районалъ, иншаллагь рахман. Гъоркьиса гъоба ифтаралда цадахъ шагьарги букӀана, исана шагьар гьечӀо. Шагьаралъ батӀа рос жидерго гьабиз аб мавлид. Гьелъ районалда тӀад буго гьеб нагрузкаха. Гьанже нилъеца гъоба, гъоб гьабизе буго къайтӀа гъоб, гъолъул багьа чӀезабун буго цо порциялъул 200 гъурущ. Гьанже плюс-минус 150 хадуб гъурущ букӀана, гъолъ нилъеца округлить гьабун, 200 гъурущалде чӀезабун буго цо порциялъул багьа. Гьанже гьаб жаниб бугеб нилъеца бицараб жо, гъоба жаниб бугеб жоялъул багьа, себестоимость 200 гъурущин чӀезабун бугоха. Гьанже гъолъул цинги хӀаятал нилъеца рокъоб цо 20 чиги вачун, мавлид гьабизе кканани, гӀезегӀан арасул гъорацин цо торт гьабула гъоба цо чанго азар гъурущалде тортал гьарула цинги. Лъица кваназе кваналаро кинаца ва гӀемерисеб. Гьединго масалалъе саламатаб расход хола нилъеца рокъоб гьабизе ккани гъоданасе 20 чи буго мавлид, гьеб жо саламат хӀалтӀи буго гьеб. Гьанже гъодан жо рокъоб гьабизе рес цо рукъ къваридаб букӀун, яги кумекалъ чагӀи гьечӀунги, чанги чияс гьабичӀун хутӀулъилхъуб. Гьанже 20 чи ахӀараб малил гьабиз ккани, гьаб нилъеца бицине къайдал бицине мехалъ, гьеб жо 200 гъурущ, 1000 гъурущалда 5 чи кваназе ккола гьеб. 10000 гъурущалде 20 чи гурищха? 10000 гъурущалде 20 чи ахӀараб малил гьабизе ккола гьеб. Гьелсинги гьадинаб цо хозяйстволасан кӀи-кӀи чи тӀаде босаницин, гьеб саламатаб ккола, 400 гъурущ цо хозяйстволасан, цо 400 гъурущ гьанибе биччани, щибаб хозяйстволъ. Гьелсинги нилъер кинабго план тӀолала гьелъ. Гьедин бигьаги, бигьалъи буго гьелъулха, гьадин гьабиялъул. Щай цебе лъолеб бугони, рикӀкӀинчӀун цебе базе кколаго, цоясе щола, цоясе щоларо, гьадин ромал чиясе щвезе букӀине, гьагъана къучӀбиги гьарун бикьизе гьединаб буго гьабур хӀукму, доба муфтияталъан гьединан гьамулъ рикӀкӀинаб букӀана, нижеда гьедин лъикӀккана хеб, щивасе щвезе букӀин. Ифтаралда цоязе щун, цоязе щвечӀун, гьав квеналъул къварилъи букӀан хӀакъикъаталда. Гьедин жо ккечӀун букӀине. Гьелцинги нилъер росдал рихьизабураб нагрузка бугоха. Гьанже гьал чӀурашадал нилъец кидаго чӀурашадал, нилъец гьарун унал жал руго гьалха чӀурашадал. Гьанже гьал чӀурашадал гьарун нилъехъ бажарулищин русулал букӀан нуж данде безе къваригӀун дие. Гьанже лъабго батӀияб чӀурашади бугони хуба цо, масала, босун гьанал кусок, цо нисдал, цо гьорол бущ букӀинеб. Цинги нилъехъа чан чӀурашад гьан бажарилеб. В общем, гъоб букӀин ккола, гьеб киназего гӀезе кканиха, 2000-алда, 3000 гӀечӀо жоха, 3000 гӀечӀо жо, 2800 чӀурашад ккола гьеб. 2800 чӀурашад. ГьедигӀан чӀурашад гьабизе ккола нилъеца, нилъеца щиб хъалъи районалъ. Гъоб нилъеца абухъе, цо-цоясе лъаб-лъаб мочӀу щвезабизе кканани. Гьанже нуц гъоркьорлъи гьарун рукӀиндал хъул, ифтарлъи гьарун рукӀана, нилъер росдал ифтарлъи гьарун рукӀана, доре руси гьарун рукӀана. Доб жо кигӀан къадар амулъ гьамукӀараб, гъолъи щиб жо къваригӀунеб. Цинги нилъехъ гъожал чан нилъехъан бажарилеб, нилъеца абизеха районалда нилъеца гьадагӀан жо тӀаде босулеб буго, нижеда гьадагӀан жо кӀолин абизе букӀине гъозде хутӀараб, цоги балъ гӀамал гьабинабун. Кинал нилъеца щарилел. Цинги гьеб дида лъаларелъиха нужер, нужеца гьабулеб бугелъул, гьеб нужер данде базе къваригӀун букӀана гьеб жоялъул, кинда гьунлъи букӀинайин абун. Цинги гъолъие гъоб гьабулеб бугони щиб жо босе кколеб? Гъолъие гӀарац бечӀес ккеларищха? Цинги гъомал, масала, босун гьан, нисо, цинги пер гъоб босе кколеб батила, ханжу босе кколеб батила, нахъа босе кколеб батила. Кьураб кьун букӀина кьечӀеб босе ккеларищха? Гьанже гьеб жо нилъехъа чан чӀурашад гьан бажарулеб суал буго журнал дибе бекьун цо суал, суалзул цояб. ТӀад босулел. Гьагъай чӀужуялъ нужеца гъоре инагӀанго нужеда лъаз ккола, гьале дица тӀад босун 100 чӀуршид, гьалъ тӀад босун 100 чӀуршид, гьалъул компания дуз 100, 100, щивав чияс хъван букӀуна. Лагъаб дица 100 чӀуршид кьез ккола гьагъав чиясухъе, гьеб мехалъ гӀолеб 3000 чӀуршид лъица бачӀа, лъица бачӀинчӀали. Горго 3000 чӀуршид гьабулин абун, гъоб чама араб. КӀолин абураб гурищ? БичӀчӀанаха. Ну, 3000-ги гьасин гьабиз кколаро, лъица, ну, букӀаха, округлый камал лъабго букӀаха. Запас букӀан зарал щиб гъолъул. Цинги хӀакъикъаталда гъоб, нилъер гьаб заманалда бищун садакъа къваригӀараб заманги буго хӀакъикъаталда, хашагурлъил балагьал нахъ чӀвалеб буго садакъа. Амма балагь, амма садакъа нахъ чӀвала. Цинги цо рахълъан кутакалъ лъикӀиб буго гьаб имин ахӀанчан мавлид букӀин, щайгурелъул нилъер садакъ рехун, жоран гъодин цо кӀудияб садакъа гьабураб мехалъ, нилъер кӀудияб балагь чӀвазе букӀин. Щивав чияс гӀисинисин садакъа гьабиялъ, гӀисин балагь нахъ чӀвалеб батани, гӀаммаб садакъалъ гӀаммаб балагь нахъ чӀвала. Гьаб жо гӀаммаб балагь тӀаде бачӀун бугеб, балагьин абизе хъваш, балагь щиб хъван букӀине балагь, гьанже Аллагьас цӀунарав чи кивго цӀунун вукӀуна. Жив тӀаде бачӀараб захӀмалъи буго балагь нилъер солдаталъ кин хабилеб, хӀукуматалда тӀаде ккараб къварилъи буго, къо буго, гьеб борхичӀун, нилъ тӀураларо всё равно кинсаго гьамугеха. Жив Аллагьас дура арачагӀи берцинго рохал тӀадруссун рачӀиналъе савалъун ккола нилъеца гьабураб садакъа. Буго цинги гъоре къваригӀуна кумекалъе къоялъ. Гъоб волонтералин авлахъ, волонтералин кумек шайхъа гъора, ще, гъоб пуло бихьинис белъине буго. Пуло васас къазе буго, гъоркьиса гъоз белъана, висани гъоз белъина. Цинги гъоб жиб буго ламудур бацӀцӀад гьабизе, цинги гъоб буссине, гьан буссине, гъолъие цинги гъоре кумекчи къваригӀуна. Гъобги гьеб къоялъул, къо-микь къоялъул радал чуз байихьиз ккола гъоб, ин ккола гъоре, радал ин ккола гьеб жо чагӀи гъоре. Щайгурелъул гъоб пулалъе кватӀиз беларелъул гъоб, нилъеца фасовать гьабизе заман къваригӀуна. Гъомал прямо вахъулев вукӀарани, гъодагӀан заманалъ экономика кколаан. Фасовать гьабиялъ гъоб заман, додагӀан заман нилъеца гьеккулъ гӀуцӀ ккола пулу гьабун. Гьелъ гьенире, цинги гъора цинги гьединго гъол районалъ рикьана гъол учабуз 200 чӀужугӀадан иккулин абун общий хвея. Цинги росаб рикьана нилъер росулъ бачӀун 75 чӀужугӀадан нилъер дой ячӀине кумекалъ. 75 чӀужугӀадан дой ячӀани, лел, руччабазе квен бикьи гӀадаб, рачӀар руччаби рачун гъодокӀинари гӀадаб, дора. Цинги гьелего релълъун гьеб квен фасовать гьабулеб мехалъ, гъоба руччабазе хасаб пулу гьабулеб мехалъ гьеб жо гьаби гӀадаб. Леб жо гьабизе нилъер росулъ 70 чӀужугӀадан ккана, 70 бихьинчиги, 70 чӀужугӀаданги бихьизабуна нилъер росулъе, районалда цин кинаб тӀад бикъараб мехалъ, гъозул рос гӀисинарулъилха. Бедалъ 50 бутӀа жо кьун букӀана, цинги нижер хъизалас несилги 55 бутӀа кьун буго. Цинги, иншаллагь, рахӀмат бачӀине бавинан бакӀарила, цинги Аллагьас къабул бикине буго, цо дугӀаги гьабизе рахъинел. Дица тӀаде босун гьале щуго пакет. Гьале дица тӀаде босуна щуго пакет. Гьале буго ичӀго пакет. Гьале 10 пакет. Гьале 10. Гьале 35, гьаниб 96 жабул батани гьадин. Гьале щиб бусгул. Гьале гучаси. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иншаллагь, нилъер букӀин буха районный гӀаммаб мавлид 28 сентябралъ. Гьеб, диналъул яцал, нилъ киналго данделъани, цолъани, иншаллагь, лъикӀ инеги ина. Гьединлъидал дида бараб жо гуро, нилъер киналго руччабаз бараб жо буго, щиялде гьари буго, гьениб гӀахьаллъи гьабиян. Гьале киналго руччабаца жеде-жеда тӀаде цо-цо порцияги босана, щущ босараги руго, анцӀ-анцӀ босараги руго, дицаги щуго порция тӀад босун буго. Дицаги байбихьана гьеб эстафета, цогиязухъги кьуна, гьанир ругецаги байбихьана. Гьанже нужедаги, иншаллагь, лъида щиб кумек бажарулеб бугонаниги, хӀалтӀудалъун бажарулеб бугонани, гӀарцудалъун бажарулеб бугонани, гьениб гӀахьаллъи гьабиян гьари буго, гьебги бугоха жиндие гӀоло дуниял гӀалам бижарав, цинги бищунго хирияв МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб моцӀ буха РабигӀул аввал, гьелъинги хьул бугоха киналго рахъун нилъеца гьеб мавлид тӀубазабилин, иншаллагь. Аллагьас хъван батани, иншаллагь рахӀман, чӀуричадаги гьарила, гьарун абураб ригьалъ кодориги кьела хъван батанани. Дир нижецаго тӀаде росарал, нижер дирго рахъалъан дицаго тӀаде босила 100 чӀуричад гьабизе. Иншаллагь рахӀман.